Ханилһан гансагаахан амарагты лэ хүм, харахан зүрхэндэм гансахан юм. Ужамхан хиллэгэндым аршаантай лэ юм. Уулын гал бүригээ хараялдаг юм. Хабтагай хиллэгэндым аршаантай лэ юм. Хадын гал бүригээ хараялдаг юм. Ага-Хангил нютагай Босмын Марта гэжэ баруун тээ байдаг, тэрэ нютагта түрэһэн би. Тиигээд һургуулида орообзабди даа, первое среднее 1957 ондо дүүргээд, тэндэһээ эжымнай даяарха малда байһан, Наранай фермэдэ даяарха байгаабди, Булагтын фермын даяарха болооб. В общем, Шүүрэ гэжэ хүнэй нүхэр болоһон һаабди, тэрэ хонишон болоо һэмди даа. 69 ондо хониндо ороо һэмди. Тиигээд тэрэ гэһэн сагһаа хойшо 20 гаран жэл хониндоо байгаад лэ, ото эртын түрэл гэхэд лэ пенсидэ гарагдаһан лэ даа, тиигээд. Аюурай Сампилмаагай дүрбэн хүүгэдбди, би тон ехэнби. Тиигээд Мүнхэ-Жаргал гэжэ байһан даа, урда арда үхэртэ удаан байһан. Тэрээнэй удаа Дарима гэжэ басаган байһан, Агада мүнөө байна. Тэрэ Мүнхэ-Жаргалнь үгы. Тэрэ Даримын удаань Хажадма Аюржанаева гэжэ ябана гээшэ ааб даа, дуушан болоод. Пенсидэ гараад даа. Аша зээнэр лэ булта хуу һайн һайханууд, энхэ элүүрнүүд байгыт даа, ябаһан хэрэгтнай бүтэсэтэй, урагшатай. Бултал энхэ амгалан ябаял даа, үдэр бүри наранай һайханиие хаража, үглөө бүри наранай һайханиие хаража, үдэр бүри үреэлэй һайханиие дуулажа, булта энхэ амгалан һайн һайханууд ябыт. Өөрыгөөшье хөөрэхэ юм. Борьбоон дээһэнээ хойшо лэ эжы абадаа туһатай, дайнай үедэ лэ отол хамһалсажа, тугалсажа гаргажа үзөө һаа ябаһан зон аабзабди. Тиигээд тэрэнһээ саашаа һургуулиин болоходоо Агада һураһан би, тиихэдээ зургаан класс дүүргээгүйб даа, табан класс дүүргээд лэ, зургаадахида ороод байтараа, абжаам үбдөөд, болёод гараа һэм би, Ахын дайнда ошоод. Тиигээд тэрэнһээ саашаа лэ хэһэн ажални нэгэ хэды хониндо, ехэнхинь лэ үхэртэ ябаһамди даа. В общем, мал ажал. Тэрэ сагтамнай малдашье ябахада, малаа шадуулхада гансал морин һааб даа. Үбһэ хулһаа, сабшаха шэрэхэдэ техникэ гэжэ байгаагүй. Отол гарай ажал лэ байгаа бшуу даа, хэды морёор, сараар. Тэрэ хожомхон нэгэ дэтэдэ, юу, бүримнөөгөөр ута шарга хэжэ, тэндэ нэгэ амараагша һэмди, юу, холомо юумэеэ шэрэхэдээ. Тиихэдэмнай бүһэтэй хүн гэжэ байдаггүй байгаа. Мүнөө үгы даа, хэнииньшье үгы намтай сугтаа ябаһан хүн. Энэ Болотова Дүтэшэг амяараа Дасарантан айл ябадаг һэн, энэл 20 оной байна. Тэдэ сугтаа ябаһан һамгадууд дүүрэн юм ааб даа, хуу һамгад, би тон залуун. Ябагша һэм даа, нэгэ хэдэ старший дояркашье ябаа һэм би. Бальжинима Мажиев ерэжэ, яагаад, минии үедэ ерээд, шалгаад, олигой ехээр магтаад, энэ үндэр фермэ ябаадши, старший доярка болгогты гээд ошоһон байгаа һэн. Тиигээд абажам гэгдэшэн, эжым табяагүй һэн даа. Ошожо шадаагүй. Одоол энэ хилгэндэ руугаа лэ малда байһан зомди. Хубай шүхэртэй һаа, үбһэн отог соо үлгы шагтаглаад, үтэр ошожо тогоошон боло гэхэдэнь, тиимэ нэгэ зун үлгы шагтаглаад, повар ябаагша һэм би һургуулиин хүүгэдүүдээр. Энэ Намдаг Жамбалов хэдүүд бэ даа, арбадахи дүүргэһэн нэгэ бригада болоод ябаа, тиимэ бригадир. Гэхэ мэтын лэ ажалнуудта юушье һаань лэ хэжэ ябагдаһан юм гээб даа. Хүүгэдүүд гэхэдэ, 12 хүүгэдые түрэһэн би. 12 хүүгэдэй гурбыень больницада түрэжэ үзөөһэн би. Тэрэ гү хэлэһэн. Тиигээд лэ малда ябахадаа лэ тэрэл одоол тэрэл хүдөөдэ гэртээ түрөөд лэ хаяа эндэһээ юм, фельдшер юумэн ошодог юм ааб даа, үгы шан. Тэ декретнэ, юу, амаралта, послеродовой, тиимэ юм бидэ мэдэхэгүй ябаһан лэ даа. Мүнгэшье манда тиимэ юумэн үгэхэгүй. Түрөөд лэ, дүрбэ-таба хоноод лэ, үнеэгөө һаажа лэ ээжэн лэ. Тиигээд лэ энэ болотороо лэ үндылгөөд лэ ябагдаһан лэ даа, тиигээд хуу багамнай тэрэ 40 хүрбэ. Ехэнүүшын тиимэ олигой высшее образование, эрдэм һургуули хүүлшэһэн айл бэшэл даа хүүгэдүүдээ. 12-ой, мүнөө дабаа нюмамнай наһа барахадань 11 юм байгаа юм ааб даа. 55 оной. Тиигээшье һаа хуу тэрэ хэхэ ажалаа олоод лэ, мүрөө һаагаад лэ, өөһэдөө лэ хуу ябадаг хүүгэдүүд гээшэ даа. Эдэл мүнөө сагай залуушуул доороһоо үндыжэ ябаһан үри хүүгэдүүд хуу энхэ тайбан, үүшэ зоболон үзэнгүй, дайн дажар харангүйгөөр лэ хуу һайн һайхан ябаха болтогой л даа. Үглөө бүри наранай һайханиие хаража, үдэр бүри үреэлэй һайханиие дуулажа, ута наһатай, удаан жаргалтай, буян хэшэгтэй ябаха болтогой л гэхэ болоно гээшэб даа. 1920 ондо лэ Намсарайн Болдой хотондо зургаан хүүгэдэй ехэнь болжол түрэһэн хүн лэ даа. Тиигээд лэ тэрэнэй хойто юу хөө үзэгдөө юм ааб даа, аба юумэ гээгдэ үншэрөө. Тиигээд 34 ондо, онһоол колхоздо ябаһан лэ даа, 30 онһоо ажал хэжэ эхилһэн, 34 онһоо 39 он болотор лэ колхозой бригадын хүн ябаад, бүхы юумэ хуу хэжэл. Одоо хэдэг үгы, ажалнай үгы ааб даа, тиигээд 39 ондо осеменаторай курста ошоо. Тиихэдэнь энэ колхозной школа гэжэ байгаа Агын хойто. Тиигээд тэндэ нэгэ Смирнов гэжэ буряад юун хүн зааха манда, зоотехник. Нэгэ арбаад басагад тэндэ һураад лэ Гүнэй ошообди практикада. Гүнэй ошоходомнай ОГПУ колхоздо гоё пункттай Баатарай, Дулма, Шойдон Димэд хоёр гэжэ хоёр манда үеын лэ басагад лэ угтажа абаад лэ практика үлөөд лэ табяа. Али тэрэ ерэһэнһээн хойшо лэ намар лэ осеменение хэхэ үхэрэй хабар. Зундаа үхэр осомни, намар хони осомни. Тиигээд лэ би тэндэнь тэрэл бригадын хүн шэнжэл хэтэл ябаһан хүн лэ даа. Тиигээд 41 ондо дайн болоходонь үхэр осомни хэзээ тэрэнэй дайн болоһон. Тиигээд октябрь соонь лэ яагаа, нэгэ суглаан болоод, намайе хониной бригадир боло гээд лэ. Нэрэ һураггүй, тэрэ нэгэ Дагбын лэ найдалга, тэрэ юм баһа юм. Хэд лэ орой 21-тэй ябааб. Хэд лэ юунэй тоолохогүй юм лэ. Бригадир нэрэтэй ябаад лэ, 43 ондо он болоходо общий болобо гээд лэ, общий малай бригадир болгожо. Тиихэдэнь одоол грамотамнай гэжэ үгы бэзэ даа, дүрбэдэхи ёһо дүүргэһэн, хуужалаатын үзэгөөр лэ наряд юумэн хаахаш. Үшөө тэрэ мүртөө таблицада бэрхэ, тэрээгээр лэ тиигээд лэ ябаал даа. Хатуу саг байгаал даа, тэндэмнай үдэр һүнигүй ябаха, тиигээд лэ хүүгэд тэрэ бригадынгаа зоёо абаад үтэрөө таряанда ябуулаа, молотил таряа сохилсог гэхэ, үбһэндэ ябаг гэхэ, тэдэнээ абаха. Хони хайшалуул гэхэ, нэгэ тэргэ һамгашье шэрэн лэ хони хайшалуулха ошохо. Эдюулхэ эдеэн байхагүй тэдэндэшни. Тиижэ байжал ябаһан хүн лэ даа, тиигээд лэ хожом юу хэжэ ябадагбди, тии. Муу юумэ хөөрэхэдэ муу. Һүүлэй үедэ лэ тэрэ ябаһанай шал. Үри бүлэтэеэ лэ һайн, энэ аша хүбүүмнай, энэ аша бэримни. Ехэ хоёр хүүгэдээ тэжээһэн би, ехэ басагамнай хадамда лубсан болодог. Һамган болоһон, 30-аад зон болоһон. Энэ хүбүүнтэмни гурбан хүүгэдтэй, 20-ёод болоо, хамта 50-яад хүн намайе лэ мэндэ эжы гэжэ ябахадань лэ жаргалтай лэ. Бэшэ юм гү. Урдань хэлэгдэдэг, жаргал хожом ерэдэг юм гэжэ. Энэ молон магсайлда юм гэжэ. Жаргал гэжэ жарганууд хожом ерэхэ. Яаһан ехэ һударин хушуунай бүридэ олон зон айл жаргалтай гээшэб гэхэ юм. Тэрэ Агнай аймагай эсэгые хэлэһэн байха даа гэжэ байжа хүгжэдэг лэ шэнги. Тэрэл жаргалынь ерээл байдаг хүүгэдтэмнай. Яһала һайн лэ байна лэ даа, үгы юм үгы, ажал хээл. Ажал хээл хорёодоо дуранай. Бидэ ганса гурбаниие, гансаниие агаа тэрэнээ хуу гүрэндэ тушаажа байгаабди. Мүнөө 20-ын үбэр тушаагаа өөрын мэдэлээ. Тэрэл ажал хээл һалмал байлган лэ даа, тии. Ажал хэхэл ёһотой. Багаһаан хүүгэдээ зараха ёһотой. Би өөрөө таһа дараһан би. Өөрынгөө тэрэ хоёр хүүгэдые тэрэ лубсан болодог басаган зараһан би. Хониёо дуулаха, хонишон байһан би 16 жэл. Тэрэ 54 онһоо. Хэтэ тэрэ өөрынгөө хүбүү зараһан би 10-тай. Тиигээд лэ эдэниие лэ хүүгэдээ зарагты гэжэ. Иигээд лэ хуу лэ һайн байгыт даа. Ута наһатай, удаан жаргалтай, түлэһэн галтнай дүлэ ехэтэй, түрэһэн үритнай зан һайтай, ажалша бэрхэ, зон голдо һайн зон туһалжал шадалаараа ябагты. Хүндэ хү туһалха гээшэл өөрыгөө туһалдаг, ядаһан шадаһаниие лэ туһалаад лэ, ажалһаа һайнгүй хээд лэ, юушье һаань. Һүни үдэртөө тиигээд ябахада һайн ябахал даа, харгытнай лэ һайн лэ байха. Түрүүн һургуулида байхадамнай харгын хүдэлмэридэ ябаашаа. Харгын хүдэлмэридэ ябаашахадаа Табхайн Дамдин, Дугарай Сэрэндоржо, би гурбан томохонууд байгаа гээшэ хаб ябаашаа. Тэндэ харгын хүдэлмэри хэжэ байхадамнай дайн болоо. Тиигээд дайнһаа, дайн болоод лэ, манша ажалдашье ябуулхаа болёо, һургуулидашье оруулхаа болёо. Тракторай курста баашаа нэгэ таба-зургаан басагашаа. Тиигээд тракторай курса Менжүүр Доржын Хасаран гэжэ хоёр нюдэ харахагүй, 33-ай хүн заагаа. Тракторай курса, трактораа дүүргэхэдэмнай бүри Менжүүр Доржын Хасаран зааһан Шильников Тахай Даша хамагууд хуу дүүрэн байгаа. Экзамен абаа. Хуу трактористнууд болообди. Тиигээд гараад ерээд байхадамнай хуулиин наһа хүрөөгүй гээд тракторта һуулгаагүй. Прицепщигээр хүдэлөөбди. Тиигээд тиижэ тэрэ Димэд тиигээ хамар хүн дутаа. Хамаржаб тракторта ябажа ядахагүй, ябуулжа гээ. Тиихэдэнь хүхюу һуугаад ябаха болооб. Сэрэнжабай Сэмжэдээ помощник болгоод лэ һуулгаа. Тракторнай һайн ябаа. Комбайн юумэндэ ябахадаа нүгөө юумэн хомороод лэ олигой ехэ мүнгэ таряа абадаг һэмди. Тиигээд Молотовто бүхсээр эльгээгээ. Молотовто ябааб, һайн ябааб. Ширабадарай Пагма бригадиртай. Тиигээд нэгэ оймһо шагнал үгөө. Молотов колхоз. Арай олоогүй юумэ оложо хадагалаад байтарни тэрэмни үгы болошоо. Тиижэ ябажал ябаа һэлди. Ябахал ажалтай һэлди даа. Одоол ябахал мэдэхэ. Һүни үдэргүй. Бүхэли үдэр лэ ябаад лэ ерэхэдэмнай һүни таряа гүрзыхын бэлдэхэбди. Бүхэли һүниндөө. Таряа гүрзыхэ. Тэрэ семена юм һэн гээб даа, могойто тушааха. Тэрээниие бүхэли һүниөө гүрзыхэбди. Тиигээд лэ хэды часта юм бэ бодоод лэ. Өөһэд тракторта, комбайнда лэ ябаха. Нэгэ энэ Могойтын дабаанай оройдо зерновой шнегээ хухалаад, һүни тогоон сэмпэлмаатай. Ябагаар ошожо, Могойтын мэтээсээ зерновой шнег извездошкотой, тэрэшни бузар хүндэ гонзогор түмэр. Тэрэнээ үргэлжэ ерээд, бүхэли һүниие гар һунаараар табяад байгаабди. Табяад үглөөгүүр Улаан наранаар забдихаа байхадамнай би доронь, сэмпэлмаа дээрэнь. Үгы, сэмпэлмаа доотойнь, би дээрэнь. Мажын Балжан юумэ ерэбэ даа. Забдишхам гэжэ сэмпэлмаа тиигээ. Забдигаад хараахадань абяан дуулдахагүй гээшэ даа. Юундэ хараахань һэм даа, Балжан юумэ. Тэрэ тухай энэ лэ даа. Тиигээд лэ комбайнаа забдигаабди. Балжан юумэ ерээд лэ, халзан зээрдэ морьтой, ута хулһан ташууртай. Иигэжэ байжал маһан дороо дуугарна. Комбайн забдигаад юу дуулаба гээшэбди. Тиигээд лэ баруун хойшоо гүйлгөөд ябашоо гээшэ һэн. Тэрэ мүнөө һанадагби, Мажиев хараахагүй һэл даа. Соромжо гэжэ унтаагүй, ябагаар тэндэһээ асараад, зерновой шнег асараад байхадамнай үшөө табяа. Тиижэ айдаг һэмди. Һүүлдэ даяарха байгаа юм. Тиигээд пенсидэ гараха болоходомни хэн һэм даа марташагүй, Эрдэни һэн гү. Би тани пенсидэ гарахамнай трудовой книжкэ үгэгты гээ. Тиигээд трудовой книжкэм абаад ошоһон аад лэ, 100 гаранда пенсидэ гараат, потолкоо гараат. Тан шэнгеэр иигэжэ ябаһаншье хүн үгы даа, зобологүйгөөр гараат даа гээд лэ. Нүгөө ябаһан ажални тэрэ ехээр тэмдэглэгдэһэн байһан юм гээб даа. Асараа һэн даа. Тиигээд пенсидэ гараад лэ юм. Пенсидэ гараад байтараа, пенси гараха дурагүй байхадамни үнеэеэ абаад, колхоз тэрэ энэ басагандам үгэшэрхёо. Тиихэдэнь олоо болоо. Одоо гоё байдаг гээшэ даа мүнөөдэршни. Тээ һайн лэ байг лэ даа, һайнаар ажал хэг лэ даа. Унтажа бү байг лэ даа гэжэ хэлэхэб. Бэрхэнүүдээр лэ байг лэ. 92-той үхэхөө байгаа хүн бэзэ даа. Дүлии болоо юм. Мүнөө жэлэй. Минии багадал бүхы ажал гээшэ гараараа хэгдэдэг байһан бшуу даа, мүнөөнэйхи шэнги тиимэ техникэ байгаагүй. Тиигээд лэ бидэ, би лэ 5-тайһаа мори унажа һураһан лэ. Эжымни наһан соогоо хониндо байһан. Тиигээд лэ хони адуулжа, мори мордоод лэ һураһан байнал даа. Тиигээд 8-тайһаа хонишон эжыдээ туһалха аргагүй, 8-тайһаа колхоздо зай ажалшан боложо, бригадада байгаад лэ бухал шэрэдэг байгаабди. Тиигээд лэ бухал шэрэхэдээ нэгэ 10-аад хүүгэд бухал шэрэхэбди морёор. Нэгэ гурба-дүрбэн һамгад бухал уруулха. Иигэжэл тэрэ үбһэ абадаг байгаа гээшэл даа, гараараа һүрлихэ тэрэ бухал шэрэһэн. Нэгэ би һанадагби, юумэнэй, мушхамалнай, арһан мушхамал. Тиигээд тэрэ сарай үхэрэй арһан гээшые удаан томо боошхо соо юу хээд лэ, шүүһэ хээд лэ, тэрээн соо удаан байлгаад лэ, гаргажа, тэрэнээ жэһөөд лэ, мушхамал томодог байгаа бшуу даа, залгажа байжа үхэрэй арһаар. Тиигээд би Догдомой Галсан бухал шэрэхэ, энэ Могойто байдаг, райисполкомой секретарь ото байһан, энэ һургуулиин багшаш байһан. Тиигээд лэ тэрээнэй хойноһоо ябанхидаа мушхамалыень таһа морёороо гэшхүүлшэхёод лэ, аймшагтай ехээр зэмэлүүлһэн байнаб. Гэшхүүлхэш гэжэ гэшхүүлээгүй һэм даа, тиигээд лэ өөрөөшье гэмтээд, өөрыгөө бодоо һаабза даа, тэрэ аймшагтай ехэ ЧП мүнөөнэйхеэр һаа болоно бшуу даа, тэрэмнай яажа мушхамал хэгдэдэг байгааб. Иигээд лэ колхоздо ябаһаар лэ зунай сагтал һүүл гараар үглөөгүүр үүрэй сээжэ бүрэг бараг гэжэ байхада бодогты гэхэ бригадада. Бодоод лэ гар хажуур бариулаад лэ тэндэ ошоод сабшагты гэхэ. Тиигээд лэ сабшажа шадахагүйшье һаа, гараар лэ сабшадаг байгаа бшуу даа, машинын ябахагүй газарые. Тиигээд гараар тэрэ сабшажа һураһан би, бүдүүн болоод байхадаа, аминдаа айл болоод байхадаа гараараа энэ Агын шугы руу Бургааһанай оёор сабшаад, үбһэ шабахадам туһатайл байгаал даа. Юумэндэ һураад байһан байхадаа. Тиигээд лэ шүүдэрэй хатар сабшуулаад лэ, морин тармуулда һуугаад лэ, үбһэ тармахабди даа. Тиигээд харанхы болотор ябахабди даа. Үбшэлэн ороходомнай томо тогоон соо тулга дээрэ аарсан байха, тэрэниие нэгэ таба гуужа уугаад лэ, тэрэмнай үүжэн гээшэ мүнөө үдэшын эдеэн. Тиигээд лэ унтахаш даа. Үглөөгүүр эртэ харанхыгаар шахуу бодохош баһа. Иигээд лэ бухал табихаш даа, тэрэ баһа бухалшад тармаһан үбһэмнай баһа бороодо сохюулшахагүйн түлөө бухал табихаш. Иигэжэл ажал хэжэ колхоздо һураһан. Энэ гарайнгаа иимэ болотор һүүлдэ намар болоходо таряан болодог һааб даа, тиигээд октябриин 1-һээ һургуулимнай эхилдэг болоходонь таряанда ябадаг болоод лэ, боолто боохош даа. Табан боолто боогоод лэ, бузар һайнаар лэ боолто боожо һурагдаһан гээшэ. Табан боолто боогоод, үшөө табан боолто боогоод, иигээд түшүүлхэдэш нэгэ бухал болохо. Иигээд лэ һургуулида ошоод лэ байхадашни ажал хэхэ гар дутадаг байгаа бшуу даа. Субботын үдэр лэ нөөхи колхозойшни полуторка бии болоһон лэ, яаха даа, маншые абаашаха даа колхознай. Тиигээд лэ поле дээрэ буулгашаха. Эдеэлхэшьегүй, үдэшэ болотор лэ, харанхы болотор лэ боолто боохош даа. Тиигээд боолто боогоод лэ, Нэгэ тээ үдэшэлэн лэ нэгэ табаг лэ орооһоной шүлэ уудаг һэн, тэрээн соонь нэгэн монсогор мяхан байгаа һаа, хүрөө даа. Тэрэ орооһоной шүлэн гээшэмнай аймшагтай амтатай хоолтой хоол һэн гэжэ би һанагшаб. Тиигээд лэ юун унтаха унтари байба гээшэб. Тиигээд һүри хонхойлоод, бухал хонхойлоод, тэрээн доро орожо, бэе бэедээнь яалдаад унтадаг һэмди. Мүнөөнэй сагта ямар гоё болоо гээшэб. Бухал шэрэхээшье болёо. Бүхы юумэ техникээр хэдэг. Ямар амар болоо гээшэб даа, трактор, машина. Энэ үхибүүднай лэ ехэ жаргалтай лэ сагта лэ үндыжэ байна даа. Тиигээд жаргалдаа дашуураад лэ ябангүй лэ, һайнаар лэ энэ бэеэ абажал лэ, архи тамхи дэрлэнгүй. Иигээд ажал хэжэ, гэр бүлөө хангажа, аба эжыгээ һайнаар үргэжэ ябаха болтогой даа, дайн лэ бү болог лэ даа гэжэл би һанадагби. Һургуулида ороод лэ, тэрэ һургуулиһаа тараад, гэртээ ерэхэдээ лэ эжытэеэ ямаа харадаг һэмди, колхозой. Адуулдаг һаабди. Үшөө харуудамнай нүгөө амган байха. Тиигээд тэрэ ямаагаа һаагаад лэ, могойто һүеэ шэрэхэбди. Тэргэ морёор тушааха райподо тиигээд. Иимэ адал зулдаа хэхэбди. Абамнай могойтын Агын МТС-эй горючада ошоһон, мори тэргээр ошохо, тракторист ябаһан абамнай. Ошоһон лэ адал тэндэһээ абташаһан Агада. Яагаад дайралдаад военкомат абаад лэ юундэ, армида абашаһан. Тиигээд тиихэдэнь тэрэл малаа хараад эжытэеэл байдаг байгаа лэ даа тиигээд. 49 ондо тракторай курста Могойтын МТС-тэ ошооб. Тэндэ ошоод лэ курс хээд лэ тракторист боложо лэ хабар гарахадаа, холёотон тракторта лэ һуугаабди тиигээд. Һуугаабди тиигээд. Хэдышье болоод байхадаа НАТИ ерээд, НАТИ тракторнууд гусеничный. Могойтын МТС-тэ олохон ерэхэдэнь, нэгэ юундэ һуугааб. Бүдүүн будаг, мүнөө үгы байна даа. Тэрээнтэй һуугаад лэ, долоо һүни үдэргүй лэ газар хахалхабди даа. Иигэжэ ябатараа ДТ-54 ерэбэ. Тэрэмнай шуйгааргүй гоё трактор. Тэрээнтэй болоод лэ, Дулдар руу ошожо, тэрэ ДТ-дэ һуухын курс баһа нэгэ үбэлэй хэбэбди. Тиигээд лэ тэрэ хэдэн колхозой зонууд хуу трактористнууд танилсаабди тэрээр руу, тиигээд лэ. Тэндээ хойшо лэ ДТ-дэ лэ ябаалди. Иигэжэ ябатараа комбайнёр болобоб. Комбайнда һайн ябааб. Юу, мүнөөнэйхээр һаа, энэ мүнөө тарадаг таряаниинь нэгэ минии хадхаа таряа мүнөө тарана лэ даа. Ямар саг болоод тиидэг юм бэ? Тиигээд лэ таряан һайн ургаха. Хүшүүнүүд лэ ябаһан лэ даа, тиигээд. Тэрэ 50 ондо нэгэдээ гээшэ гү даа энэ колхоз? Тэрээхэн үе ямар юумэн һанагданаб, тэрээхэн үе? Нэгэдэжэ байһан үе. Тэрэ үедэшни тракторист болоһон, халаар морёор лэ дүрбэн колхозууд ниилэхэ гэжэ хөөрэлдөөн болобо янзатай. Тиихэдэнь тэрэ дүрбэн колхозшни Молотов эндэ, Чкалов тэрэ дээрэ. Первообота гэжэ манай колхоз энэ зүүн хойно байгаабди. Энэ баруун тээ Мартын 8. Хуу хадын ерээд, хуу казарма орожо, хүлеэжэ, бэе бэеэ хадын оройгоор хаража байнабди. Харагдадагшье байгаа. Тиигээд лэ гүйлгэлдэжэ ерээд лэ, нэхэн хойно юм болоол даа, ухаангүй юм болобо. Тиигээд тэрэ ямар юумэнүүд, нэгэ полуторкатай байгаа. Тэрээн дээрэ тон хүгшэн зон һууһан. А үни залуушуул, хүүгэд юухэн шэрээ, хуу мордожо лэ. Тиигээд лэ һайндэр болобо гээшэ ааб даа. Суглаан болоо. Хэн хүлөө һэм даа суглаан. Тиигээд лэ дүрбэн колхозой зон лэ соревноваться болжо, барилдаан болоно даа тэрэ. Армиһаа ерэһэн тэрэ 50 ондо юм байгаа гээшэ ааб даа. Тэрэ нэгэдэбэбди гээд бүри найр болоо юм гү? Тии, ухаангүй даа, тии, үхөөн. Архи тамхи уугаан, ушаргүй юм болоо даа. Морюурэлдээ гаад, барилдаан болоо һэн. Зонууднай барилдаа, армиһаа ерэһэн юун хүбүүд бии боложо байгаа. Тиишээ ошогты даа. Тиишээ ошогты. 12-тойдоо һургуулиһаа гараад, 13-тайдаа хабарай отрядта сарта уугаа һэн даа. Тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо ото ябааб даа, сарта уугаа, плугташье ябаа, полевойдо ажалда ябааб. Хожомой сагта таряашье уугааб. Газар хахалжашье сараар ябааб. Лесозаготовкадашье ябааб. Шэмжэрхэ дээрэ лесозаготовкада ябаабди, Шишхэндэ лесозаготовкада ябаа һэмди. Тиигээд лэ полевойдо ажалда ехэнхинь ябаал даа тэрэ. Тэрэнһээ хойшо фермэдэшье ябаабди, эдэл юумэндэ ото ябагдаабди. Үбһэ хулһандашье. Минии тон үүриндэ, тон бэһэтэйшье хүн үгы, эхэнэр хүгшэд үгы шахуу бэшэ гү. Һамажаб хэлээт. Һамажаб намһаа зургаа гээшэ. Аха. Сугтаа ажал хэһэн. А? Сугтаа ажал хэһэн. Хэһэн. Прицепщигынь болгосон юм би. Аха. Үнеэндэшье ябаабди, үхэр. Фермэдэ ябаад, Москва, Ленинград ябаад ерээ. Фермэдэ ябаад, 73 ондо Москва ошоо һэм би туристээр. Шэтэ баһа хэды ондо тэрэнээр тээ туристээр эльгээгээ. Тиигээд хөөрэгты, дайнай дүүрэхэдэ хэн дуулгажа ябаа һэм бэ? Яажа? Дайнай дүүрэхы яагаад дуулаа һэмта, хөөрэгты? А, дайн дүүрэбэ гэжэ дэлэг түрүүлэгшэд лэ газетэ дээрэ бариһан гүйлгэжэл ябана гэлсээ һэл даа, манда бригадада ябажа байхада. Зүгын булта байгаабди, таряан юундэ. Би дүрбэн хүгшэ түрэһэн би, хоёр хүбүүн, хоёр басаган аад лэ, хүбүүн басаганиинь наһа бараһан, Энэ хүбүүн аад лэ нэгэ, баһа нэгэ басаган бии. Һайнууд лэ байг, ута наһа, удаан жаргал жаргажа, удаан наһа, ута наһа наһалжа ябаг лэ даа гэхэ байна. Бэрхэнүүд юм даа. Би 1940 ондо түрэһэн, һургуулияа дүүргээд лэ, 56 ондо горючевозчик гэжэ пар морьтой утахан тэргэтэй хоёр боошхо шэрээд, Могойтын нефтебазаһаа харшын тоһо даа, тиимэ юумэ шэрдэг. Иимэ ажалда ябаһан би. 57 ондо ХТЗ-7 гэжэ бензинүү тракторта правашьегүй һаамни һуулгаад, тэрэ үбэлын 58 он болохо үбэл тракторай курста Могойтын МТС-тэ һураһан би. Тиигээд лэ 57 онһоо 64 он болотор тракторта ябааб 7 жэл соо. 64 ондо зуншаһан гү, Баршагартын зав МТФ гэжэ фермын заведующий болгожо табяа. Тиигээд 64, 4-5 жэл гү ябаад, хонин ажал руу участковый зоотехник гэжэ нэрэтэй ябаад, 73 ондо Буряадай техникум по подготовке руководящих кадров гэдэг. Тэрээндэ ороод лэ 2 жэл, 75 ондо дүүргээд, тэндэ августһаа эхилжэ зоотехник по овцеводству гэжэ болоод, 78 ондо гээшэ гү, начальник цеха овцеводства гэжэ болоһон би. Тиигээд лэ 82 он болотор ябаад, 82 онһоо главный зоотехник колхозой болоод, 88 он болотор. 88 ондо Ага-Хангилай зүблэлэй түрүүлэгшээр 92 он болотор ябаһан би. 92 онһоо хойшо социальный работник гэжэ Могойтын райсобеста хүдэлөөд, затем тэрэмнай муниципалитет руу, зүблэл руу передвигаться, зүблэлдэ хүдэлөөд, 2003 он болотор тэрэ ажалда хүдэлһэн би. Мүнөөнэй залуу зон ондоо гээшэ ааб даа, сагнай ондоо болоо даа. Тиигээд лэ аха зонойнгоо хэлэһэн үгые бидэ тэрэ хуули шэнжээр лэ һанадаг. Үгы гэжэ болохогүй. Тэрэ хурганай годиһон тээшэ лэ ябаад лэ дүүрээ. Мүнөөнэй хүүгэд ямар юм бэ, тон һайн мэдэнэгүйб, но тэрэ урдаһаашни дуугараад лэ хэхэгүйб гэжэ хэлэжэл болохо гээшэ ааб гэжэ һанадаг. Тиигээд наһатай зоной үгэ, аха зоной үгэ, эхэ эсэгынгээ үгэ, бригадир даа, специалист дайнай үгэ ябаһан газартаа мүнөөнэй хүүгэд шагнажа, дуулажа, заабари заршамыень хадуужа абажа ябаа һаань, өөһэдтэнь лэ туһатай байха гэжэ һанагдана. Би залуудаа үбгэдээ мүрөөхэ барихадань, эжынгээ хэлэхэдэшье оло дуугардаг эжытэй һэм би. Шашандал гээшэ гэжэл һанадаг. Тэрэниие заримынь хадуужа абаагүйл байһан бшуу даа. Тэрэ түрэл гаралайнгаа иимэ тиимэ түрэлбди, тэрэ энэбди гэжэ хэлэхэдэнь заримынь мартагдаһан байха. Мүнөө тэрэ угай бэшэг гэжэ байхадань тэрэниие хаража харая. Һанагдана гээшэ ааб даа. Энэ хүгшэн бидэ хоёр лэ 50 гаран жэл лэ сугтаал байна гээшэл даа. Залуу наһандаа айл болоод лэ, холё хурьгандашье ябаһамди хоюулаа. Тиигээдшье һүүлээрнь би нэгэ техникумдо ошожо байжа, нэгэ энэ тэндэ һургуулида ябаһан нэрэтэй болоһон гээшэ ааб даа. Тиихэдэм хүгшэмни хүүгэдээ залуу наһандаа үдхэжэл лэ, эдеэнээ ажаллажал лэ, үшөө хажуугаарнь эндэ ажал хээд лэ, интернадай воспитатель. Һүүлдэнь энэ һургуулиин интернадай тогоошоноор иигээд лэ хүдэлжэ байдаг лэ даа. Тиигээд хожом бидэ, хожом болоһон хойно техникум дүүргээд, бухгалтер болоод, энэ колхоздо бухгалтераар лэ пенсидэ гаратараа хүдэлһэн юм лэ даа. Тиигээд манайхи табан хүүгэдтэй болоһон һэмди. Тиигээд гурбан хүбүүн, хоёр басагадтай юм лэ байһан гээшэл даа. Тиигээд манай талаан муутайда юм ааб даа, бага хүбүүмнай 20-ёод наһандаа, наһатайдаа наһа бараһандаа, бурханай орондо ябашаһан, нүгөө дүрбэниинь байна лэ даа. Хоёр ехэ хүбүүд Агада ажалтай ото байһан, тиигээд мүнөө хоюулаа пенсионер, МВД-н пенсионернүүд. Ехэнь полковник, удаадахинь майор, иимэ пенсионер хоёр хүбүүд байха. Хоёр басагаднай Могойтодо ажалтай, Могойтодол байдагууд. Тиигээд булта үхи хүүгэдтэйбди даа. Ехэ хүбүүнэйхи гурбан хүүгэдтэй, һамганиинь врач. Хоёрдохи хүбүүнэйхи хоёр хүүгэдтэй, хүбүүн басаган хоёртой, һамганиинь багша. Иимэ зон Могойтодо. Ехэ үхэрынь инженер мэргэжэлтэй хүн, эдээнэйхи дүрбэн хүүгэдтэй. Удаадахи басаган гурбан хүүгэдтэй, өөрөө тэрэ казначейство гээшэбди, тэндэл наһаараа ажаллажа байдаг хүн, иимэ зон лэ даа. Тиигээд би лэ һанагшалби даа. Хүн гээшэл аргатай сагтаал, залуу наһандаал ажал хэхэ ёһотой. Ажал хээд байһан хүн гээшэ наһан соогоо юун гээшэб, жаргалтай ябаха. За, хажуугаарнь хүн зониие хүндэлхэ. Хүн зондо далархай байха ёһотой. Энэ хүн нам шэнгеэр хүн, намһаа ямаршье дутуугүй гэжэл хүгшэншье һаань, залуушье һаань, хүүгэдшье һаань һанажал ябаха ёһотой гэжэл би һанадагби. Тиигээд байхада буруу байхагүй. Тиигээд үхи хүүгэдынь эхэ эсэгэеэ хүндэлхэ ёһотой. Үтэлхэ наһандань эхэ эсэгэеэ үргэхэ ёһотой. Энээнэй түлөө хүн гээшэ үхи хүүгэдтээ наһан соогоо амиды байгаа сагта сэдьхэлээ зобожо, һанаагаа зобожо, хойноһоонь оролдожо, иигэжэл ябадаг гээшэ гү даа. Ганса бидэ бэшэ даа, бүхы зон. Ямаршье, ганса буряадууд бэшэ. Бүхы дэлхэйн зон гэхэ юм даа, гэхэдэм тань ехэ үлүү болошохо юм гү. Юундэб энэ би хэлэхэ байнаб. Нютаг нугын зон лэ бүгэдэл адли элүүрэн хамган байл даа гэжэл хэлэхэ байнаб. Шэлээ абаха юм гү? За, эхилээ даа. Би 1940 ондо Догойн, түрэһэн эжымни Догойн байна. Тэрэ түрэһэн эжымни Агада намайе түрэһэн 40 ондо апрелиин 12-то. Тиигээд тэрэнһээ хойшо тэрэ намайгаа хүшэр ажалда ябаха гэхэдээ, аргагүй эдэхэдээ хүндэ үгэһэн би гэжэ хэлэдэг һэн даа. Тиигээд Чкалов нээрээ Догойһоо сэхэ баруун тээшээ хазаар морёор яагаад лэ, тэбэреэд лэ, яагаад ябаһан юм байб мэдээ. Абаашахадаа уйгаргүй хүхижэл орхихёод лэ жабай жамбалаад, басаганиинь болгожо гэртээ ошоо һэм даа гэжэ хөөрхэ. Тиихэдэнь би һанахаб, яагаад хүүгэдээ үшөө хүхюу ябаха. Тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо лэ яһала эжымни лэ маншые үе мүсэ дутуу болгоогүй, ахайтай һэм би. Үндылгэһэн юм лэ даа, хөөрхэ. Тиигээд лэ би үшөө ажалай юундэ, һургуулида һуража эхилхэдээ, Чкаловһаа һураад лэ һүүлдэ табадахи Ага ошожо, Чкаловһаа бэшэ, урда, Агын урда һургуули нээгдээд байгаа гээшэ тэндэ. Тиихэдэ колхоз ниилэһэн хойно 50 гаран ондо болоо юм даа. Табадахида Агада ороод ябажа байтараа, үбэл ерэхэдэмни эжы хэлээ: «Ахашни тэрэ яара ФЗО-до ошоо, бишни гансаараа хониндо яажа байха гээшэб даа, ши байгыш даа», — гээ. Тиихэдэнь орхишохон тиимэ, колхоз тиигээд хүнтэй, нүхэртэй болохогүй байдаг юм ааб гэжэ һанаад лэ, тэрэл хониндонь эжытэеэл ябаһан хүн лэ даа. Тиигээд 2 жэл хониндо ябаад лэ байтарни, 57 ондо даяарха болоо гээд, Дармын Даша ноётой байгаабди. Тэрэ малай намайе фермэдэ оруулжал яаһан юм даа. Тиигээд ехэ хүндэтэ нохи гараараа һаагаад лэ, тугалыень татажа һаагаад лэ, адуулаад лэ, хуу ээлжээтэй таба-зургаан һамгад һэмди. Тиигээд нэгэ үдэрынь үхэрөө адуулха, нүгөө үдэрынь тугалаа адуулха. Тиигээд һүеэ шэрэдэг һэмди зунай сагта морин тэргээр. Тэрэ морин тэргээр лэ урилдаажа ябаад лэ, хэды гурбан фермэ байгаа гэдэг, Үльдэргэдэ. Маслозавод Үльдэргын гадагта байгаа. Тэрэ нэгэнэйнгээ баагаа унагаахадань хүхижэ ябаад лэ, түргэн түрүүн ошохом гэжэл оролдожо ябажал гүйлдэдэг байгаа лэ даа. Үнеэгээ һаахадаа ашагайтай лэ ажал хэжэ ябаһан байгаабди. Хэды ондо хадамда гараабта? Би 62 ондо гү. Яагаад танилсаабта? Хөөрэгты даа. Яагаад танилсаабши гэхэдэнь, залуушуул дээгүүр хазаар морёор лэ хуу бултадаа яадаг һаабди даа. Тэрэ ноябриин 7 юумэндэ һайндэрлэдэг. Тиигээд хазаар морёор гүйлгэлдэжэ ябатараа лэ танилсаһан лэ гэжэ һанагшаб. Бэшэ, тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо 62 ондо ниилээд яагаа гээбди даа. 61 ондо ниилээ гээшэбди, декабриин 18. Тэндэ һуугты даа, студия. Тиигээд тэрэнһээ хойшо фермэдэл ябаһаар ябаад лэ, отол бүхы энэ центральный фермэ тогтоо, центральный фермэ 7 жэлдэ ябааб. Энэ трактортай ябадаг лэ байха, тэрэ өөрынгөө ажалаар үглөөгүүр би хара 4 часта бодоод лэ даяарханууд гараабди ажалдаа, тиихэдэ энэшни ерэхэдэшни ажалдаа ябашаһан үгы байха. Һүни минии унтаһан хойно ажалаа дүүргэхэдээ ерээд байха. Тиижэ ябажал ажал хэһэн зон лэ даа. Тиигээд энэ хүүгэдүүднай хамһалсадаг болооб даа, һүүлдэ 60 ондо танда хүбүүн түрөөбди, тиигээд 62-то, 2 ондо басаган гараа һэн, 63 ондо энэ Дамдин хүбүүмнай гараһан, 65 ондо Балдан хүбүүмнай гараһан, 66 ондо басаган гараһан, энэ зүүнтэй мүнөө айлай бэри болоһон байдаг юм ааб даа. Хуу айл болоһон лэ даа бултадаа. Яагаад танилсаабта гэнэт? Яагаад гэхэ юм байб гээшэ даа юу? Уулзаһан зон бидэ. Долоолоод лэ, зайгаад лэ танилсаабди. Нэгэ һанагты даа, яагаад юм болоо һэм бэ? Юуншье болоогүй. Хүүгэд хаража байхал даа, гоёор нэгэ хөөрхы яарад. Мүнөө үедэ яагаад хүүгэд танилсадаг бэ? Танай залуугаа үедэ яагаад танилсадаг байгааб? Тэрэ хоёрые баһа зэргэсүүлжэ гаргаха юм даа. Тээ, яагаад? Бидэшье мүнөөнэй сан тэрэ столой саана гоёор һуугаад, иигээд танилсадаг юм бидэ. Манда даа ехэ мүнөөхи машина байхагүй даа. Хазаар морёор лэ ябажал лэ. Энэ тэрээндэ орожо, зайлажа, нүгөө хаана олон гэртэй газар байнаб, тэндэл суглардаг байгаа гээшэ. Нэгэ һэеы гэртэй айлда ошоходоо даже багтахагүй хазаар морёор зан ябана ха юм шуу даа. Тиигээд лэ 6-най үдэшэ эндэ 7 болохонь гээд лэ суглараад лэ, бүхэли һүниндөө яахадаа танцевайгаад, номер хэлсээгээд лэ, тиигээд лэ үглөөдэрэйнь лэ ябаа. Һайн үдэр лэ жэлгэ. Тэрэ хүдөөгөөр. Ажалаа хээд ябаа юм. Юу? Ажалаа хээд, үглөөгүүрынь ажалдаа гараа зон бэзэ юу. Баһа үглөөдэрынь гарахашье ябаагүй. Хэрэггүй юм бүхэл яагаад. Тэрэ мэтын шуһаарал даа. За, хүүгэдтээ үреэл хэлэгты. За, үхи хүүгэднай манай яһалхан олон гээшэ ааб даа, тиигээд би һананал даа, энхэ элүүр эел бүхы хүүгэдтээ лэ, аша зээнэр, гушанарнай иигээд лэ хуу үндыжэ, энхэ амгалан лэ һайжа, һайн һайханууд лэ хуу ябаг лэ даа, бүхы манда ешье газарташье хүрэнгүй хуу туһалжал лэ яажа байнаб гэжэ үхи хүүгэднай хуу эрьежэл орожо гаражал ябаа бэ даа. Хуу аргагүй сэл, мүнөө хүн гараад нэгэ урданайхи шэнги бэшэ, аргагүй лэ байдаг лэ даа. Ото хараһан үдэртөө ябажа, тиижэ байха. Тэдэнэр субботада, воскресеньедэ ябаа, ябаад. Тиихэдээ тэрэ хуу манда лэ үргэжэ ябана даа. Хуу энхэ элүүр һайхан үхи хүүгэдөө тэнжээжэ, манда шэнги лэ жаргажал һууг лэ даа. Энэ баруун тээ Элһэтэ гэжэ газар бии. Хүн, энэ баруун тээшээ болоходоо. Тэндэ февралиин 24, 20-до 600-аад хон, 55 ондо. 55 ондо хүлөө хүлдэһэн би. Ахайндаа хониндо байгаад, хонимни хонишье абаад, туурганда зүүдээд, Элһэтэ гэжэ газарта хоноһон би. Хэды хонин юм бэ? 600 гаран хонин. Тиигээд яагааб хонин? Тиигээд энэ баруун тээ Элһэтэ гэжэ газарта хоноһон хүдөө. Хуу амиды гээд? Хуу амиды. Тэрэ нэгэл муу хонин, хажуутай хонин лэ муу хонин байгаад лэ үхэһэн байгаа гээшэ. Тэрэ хонимни хуу бүтэн бүрин яагаашьегүй байһан. Тиигээд лэ энэ нютагта үндыһэн хара хүүгэд байхаһаа хойшо мал адуулһан лэ хүн лэ даа. Мал адуулжал, харажал, бага-бага таряа талханда ябуулжа юм һаабза даа. Тиигээд ехэнхинь мал адуулжал, энэ һүүлээрнь 60-аад гаран ондо харахаа болёод лэ, энэ хүбүүнүүдээ байна гээшэл даа. Хүлөө хүлдөө бэшэ. Хүлөө хүлдэһэн. Энэ зүүн хүлынь хүлдэһэн, хургыень хуу абаһан. Иимэ. Хүбүүнүүдээ ехэ, хоёр хүбүүтэйб. Нэгэ хүбүүгээ, хоёр хүбүүтэй, нэгэ хүбүүгээ хүндэгэн, энэ хүбүүнүүдээ байна гээшэб. Хоёр хүбүү түрэһэн би. Хүүгэд, нэгэ бага ашамни, аша хүбүүмни Новосибирьтэ һургуулида һуража байна. Тиихэдэ ехэ хүбүүниинь Улаан-Үдэдэ һамгатай, хүүгэдтэй. Хоёр хүбүүтэй, нэгэ басагатай, хүрьгэнтэй. Даа, энэ хүбүүнэйхим. Гурбан хүүгэдтэй. Бэритэй юм ааб даа, бэри бууһан. Ута наһатай, удаан жаргалтай, бэе наһаараа амитанай туһалжа, ядаһан шадаа туһалжа, һайн һайхан зон боложо ябаг лэ даа. Алтан шара хаган нагарамнай, гарал торёохогоо мүнхэ хүндэгээ. Би Нимын Бата 1937 оной ноябрь соо түрэһэн би. Ага-Хангилай һомоной «Март 8» колхоздо. Тиигээд 45 ондо һургуулида орожо эхилээд, 49 ондо Ага-Хангилай начальна һургуули дүүргээд, 50 ондо Агын средни һургуулида ошоод ороод, 52 ондо һургуулияа орхижо, колхозник боложо эхилһэн лэ. 56 ондо армида ябаад, 2 жэл, 58 ондо ерээд, Могойтодо тракторай курс дүүргээд, 59 онһоо 79 он болотор тракторта ябаһан. Комбайнёр, тракторист. 79 онһоо 99 он болотор шахуу мал дээрэ ябаа. Малшан. Тиигээд лэ пенсидэ гарахадаа лэ центр ерэжэ лэ эндээ байна лэ. 40 гаран ондо юундэ, һургуулида Агада байхадаа гэдэһээ үлдэжэл үзэгдэһэн даа, эсэл. Тиигээд һургуули хэжэ баригдаагүй ааб даа. Бэшэхэ тетрадь, ручкашье байхагүй. Иимэл байһан лэ. Мүнөө һургуулиин хүүгэдые харахада ямар гоёор. Тэрэ үедэ һанахада, номой хуудаһан дээгүүр лэ тетрадь болгожо бэшэжэ лэ ябагдаһан лэ. 53 оной үбэл Үлэнгын модоной хүдэлмэридэ ошожо үбэлжөөлэн би. 16-тай. Хабарынь, зунтайнь тэрэ газар хахалхадань прицепщигээр ябаһан би һайса. 52 онһоо эхилээд. Хабар намарай, хабар зуниинь. Тэрэл булта ажана дайн сэрэг лэ бү болог бэшэ һэн, хамаагүй лэ даа, һайн лэ һууя гэхэ байна лэ. Энэ Украина гээшэмнай ямар юумэ хэжэ байгаа юм бэ? Иигэжэ байхадань хөөрэжэ байха гэжэ, а? За, 1942 ондо лэ урда үедэл Жамсаран-Даб гэжэ газарта түрэһэн би. Эсэгэмни дайнда байһан. Тиигээд лэ 49 ондо Дандагэрын арада начальна һургуулида хахадшаг гэжэ ороһон би. Тиигээд 55 ондо Агын средни һургуули. Эндэ һургуули үгы байгаа гээшэ ааб даа. Ага ошожо долоон класс, 57 ондо долоон класс дүүргээд, һургуулиһаа гараһан би. Тэрэнээ ерэхэдэмни эжымни хонишон байһан, тэрэ хониндо хамһалсаад лэ саашаа һургуулишье хээгүй. 58 он тойгоор лэ хониндо эжытэеэ ябаһан лэ даа. Тиигээд 58 оной намар хониёо тушаахадань, одоо элдэбын ажалда Долгорма Галсановнае дахажа, тоогто намартаа ябадаг һэм би. Тиигээд 59 онойнгоо намар гээшэ гү даа. Энэ баруун фермэ, наринай фермэ бии болоходонь, нарин зөөжэ фермэ доярка боложо ороо һэм би. Тиигээд 61 он болотор тэндэ доярка ябаад, 61 ондо хадамда гарааб. Тиигээд лэ хүүгэдүүдшье түрөөд лэ. Ехэ хүбүүмнай 62 оной тэрэнэйнгээ жэлтэй байхадань Боршогтын фермэдэ баһа доярка боложо нэгэ жэл хүдэлөө һэм би. Тэрэнэй һүүлээр лэ центр ерээ һэм би хүүгэдтэеэ. Тэрэ Базарсадан нүхэрни наһаараа шофёр ябаһан гээшэ даа. Шофёр ехэ. Хэды ондо хониндо ороо гээшэб даа. 71 ондо гү хониндо ороходонь, тэрэ тэндэ баһа ошожо ажал, хамһалсадаг нэрэтэй байһан хүн аабза даа. 78 он болотор лэ хониндо ябаал даа. Тиигээд үбдэхэдөө хонинһоо болёо һэм би, хуу центрэй боложол. Тиигээд лэ тэндээ байһан гээшэ бэшэ гү даа. Дайнай үе һанагдана гү? Үгы даа, дайнай үе гэжэ би ерээ ехэ мэдэхэгүйл даа. Тэрэл юумэн хомор даа, тиимэл эдеэ хоол лэ хомор, тиимэл саг байһан гээшэ ааб даа. Бэшээрээ тон дайнай үе соо тиигээ юм би гээд би ерээ мэдэхэгүйл даа. Тиимэ, мүнөөшье гоё болоһон саг гээшэ ааб даа. 83 ондо нүхэрни гээгдэхэдэнь, жэлһээ үлөөхэтэн энэ конторын уборка гэжэ тэрэ 84 оной намар Гомбо хүндын фермэдэ ороод, 88 он болотор дояркаар хүдэлөө һэм би. Тиигээд тэрэ бэеынгээ мууһаа болёод лэ, тэрэнэй хойшо хүдэлөөгүй, пенсидэ гараад лэ энэ байнал даа. Урданай саг, мүнөөнэй саг, мүнөөнэй сагнай гоё гээшэ ааб даа. Хүүгэд бүхы юумэн хуу байна. Һайн лэ байнабди гэжэ хэлэхэ бэшэ гү. Эбтэй эетэй даа, хоорондоо эбтэйгээр бэе бэедээ хамһалсаад лэ, үри хүүгэдээ тэжээлгэжэ, һайн зон болгохо ажал ябаал даа. Гэхэ хүмүүстэй бэшэ. Би 27 ондо юундэ түрөөм бэшэ гү, Ушарбайда. Тиигээд иишээ хүндэгдэһэн. Минии 2 наһатай байхадамни эхэмни гээгдэһэн. Тэрэ хорхой санхатай байгаад, минии түрэһэн эсэгэ түмэр харгыда хүдэлдэг байһан. Түмэр харгын рабочи байһан, железнодорожный. Тиигээд мэндэ байхадаа хэлэдэг һэн: ажалһаа ерэхэдэмни хорхой санхань, эжыншни хорхой санхань хөөрөөд алдаршаһан, үхэһэн эхынгээ хүхы самсань үргөөд, хүхынь хүхэжэ байгаа юм шэнги гэжэ байжа. Нэгэ 100 граммтай болоходоо бараһан нёлбоһооршодог һэн минии түрэһэн эсэгэ. Тиигээд 36 ондо һургуулида ороо гээшэ һэм даа. Тиигээд 36 ондо һургуулида ороод, урда уулын арда һургуули байгаа, Нулаа һургуули. Тэндэ һургуулида ороод лэ, дүрбэдэхиеэ дүүргээд лэ, Ага 41 ондо, 40 ондо. Хэды ондо Ага орооб даа, Агын 5-дахида. Тэрэ дайн эхилһэн байгаал даа. Тиигээд эжымни ажалаа диилхээ, колхозой ажалда ябадаг һааб даа. Ажалаа диилхээ болоо малда. Ажалаа диилхээ болоо, һургуулиһаа гаража ерэ гэхэдэнь, һургуулиһаа гараха үзэлээ дурагүй. Агын һургуулида табадахида орожо байна, гаража ерэ гээшэ һэм. Даа, һургуулида ородог һаарай даа гэжэ. Ши һургуулиһаа гараха болоһондоо лэ бархираа гээшэ һэм би. Гараха дурагүй, һургуулида орохо дуратай байһан би. Тиигээд тэрэ яахашье аргагүй, эжынгээ ерэ гэхэдэнь лэ ерэжэ, ажалынь хамһалсан, хэлсэн хүн аабзаб даа. Тиигээд тракторта хэды жэл тракторист ябааб даа. 50 ондо, 52 ондо тракторист болоо, яагааб даа. Базар Бараадинай тэрэ саарһа. Тээ, Базар Бараадин. Тэрэ манай нютагай һааб даа, би 1 августын байһан, Агахань лэ дүрбэн колхоз байһан шэг даа. 1 августа, Чкалов, Март 8, 8 марта гэжэ дүрбэ. Би 1 августын байнаб. Тэрэ Жэбхэһэнэй Базар Бараадин 1 августын байһан. Тиигээд тэрэ 37 ондо гээшэ даа, Тороски болобо гэжэ байжа. Тэрэ нэгэ үедэ нэгэ тиигээн болоо даа, тиигээд. Гүрэндөө урбаба, муу хүн байба гэжэ байжа, тиигээд лэ. Тэрэ гэртээ зундаа ерэдэг һэн. Бидэ хүүгэдүүд баганууд байгаад, Базархайн ерэхые хүлеэжэ ядажа байхабди. Мандуудтань охи һабаа, сахар юумэ, утарууд һабаа, сахар, мохи асарха. Тэрэ Жэбхэһэнэй 1 августын хүүгэдүүдтэл Базархайтан ерээ гээд лэ хуу гүйлдэхэбди. Тиихэдэмнай лэ гэшхүүр дээрээ нэгэ саб сагаан толгойтой хүгшэнтэй һэн. Хоюулан гэшхүүр дээрээ гараһан лэ конфет, юу, мохи гэжэ байжа тараадаг һэн. Тиигээд һүүлдэ тэрэ дайсан, ангиин дайсан байба гээд, Тороски гээшэ юм даа, болобо гээд лэ, тэрэ юумэн хуу 37 ондо хуу тоорголоо, яагаа гээшэб даа. Манай аба байгаа тиихэдэ. Минии аба. Хуу хүндэ тоорголоо, хүн абаа, тэндэнь юу хөө. Элдэбын тэрэ гоё юу хөө. Манай аба эжы бэшэхэртэ бүри хургас оройхо юм абагты гээд, юушье абуулаагүй һэн. Юушье абаагүй гээшэ һэм даа. Би нэгэл малгайда хорхойтоонь би гэжэ һанагшаб гоё. Махи зандаан оройтой малгай, буряад малгай. Тиигээд абаха гэхэдэмни аба бүри хургас оройхо юм абагты гээд, юушье абуулаагүй гээшэ һэн. Тетрадь даха гээшэтнай юун юм бэ? А, тэрэ нохи томо, оройдоо иимэнүүд томонууд. Нохи ном эреэн, гоё эреэн дахатай. Тиигээд тэрэниие манда тэрэ 10-аадтал хүүгэдүүд ябаабди даа һургуулиин. Тиихэдэмнай нэгэ ехэ түүдэг табяад лэ, тэрээндэ хуу галдуулһан шэг даа. Тиихэдэнь тэрэ дахань нохи гоё эреэн дахатай. Зузаан. Тэрэниие нохи тетрадаа хабшаад ябаха гэжэл, тэрэниие абаха гэхэдэмни абахуулхагүй. Тиихэдэнь энэ Дугарзаб худын эжы, Дарима худые бэшэхээр нэгэ-нэгэ тиимэ даха арай гэжэ таһалжа абажа нюугаа гээшэ һэм даа. Шоройдо буляажа нюужа, тэрэ зунай соо тиижэ абажа, һүүлдэ тетрадаа хабшаад ябадаг һэм даа. Тиихэдэ сүүмхэ юумэншье байгаагүй гээшэ тэрэ үедэ. Олон ном шатаагаа һэн гү Базар Бараадин? Олигой олон бэдэ, ехэ ном шатаагаа һэн. Одоол намһаа бэшэ мэдэхэшье хүн үгы байһан байха даа, тэрэ Дугарзаб худын эжы, Дарима худые бэшэхээр арай ямар ехэ ном зөөгөө гээшэ биб даа. Тиигээд нохи гоё иимэ зузаанууд оройдоо номууд. Тиигээд гоёнууд, нохи эреэн дахатайнууд. Дахыень абаха, тетрадаа нохи хабшаад ябаха гэжэ. Тиихэдэ сүүмхэшье байгаагүй гээшэ тэрэ 30-аад ондо. Мэдэхэгүй даа, ямар захяа хэлэхэ хүн биб даа, эдэл. Энхэлүүр, зол жаргалтай, үхи хүүгэдээ үндылгэжэл, муу юумэ хэнгүйгөөр лэ, хүнэй үгөөр лэ, эхэ эсэгынгээ үгөөр, энэ хэһэн ажалдаа ахалагшынгаа үгөөр иигээд лэ һайнууд лэ ябыт лэ гэхэл бэ даа. 1937 ондо декабриин 24-дэ лэ Нага-Хангил нютаг дээрэ түрэһэн хүнби. Тиигээд лэ энэл нютагтаа лэ хэтэл ябаал даа. Хүүгэд байхаһаа хойшол. Ганса би бэшэ даа, манай үетэн хуу энэ дайнай үедэ бүдүүн хүнүүдые дахажал, хэтэ дааража, хүрэжэ ябажа, үбһэ хулһанда хэтэ зоноор адли ябалсаад лэ. Таряа юумэ тарихадамшье ходоо гунажа байжа ябагдагша һэн. Хүүгэд байһан аад. Иигээд лэ энэ үедэ тиигэжэл ехэ даарахыешье, үлдэхыешье үзэжэ байжал үндыгдэһэн лэ гээшэл даа. Зунай сагта бүхы хүүгэд лэ үбһэ хулһанда гээд лэ тармуул, косилка, гараар үбһэ сабшаха, Энэ мэтэ ажал хуу хэжэл үндыһэн лэ даа. Саашань колхоз, энэмнай бидэ түрүүн Мартын 8 колхоздо байгаабди, тиигээд 50 онһоо эндэ колхознай, дүрбэн колхоз ниилэжэ, Ага-Хангил дээрэ «Победа» колхоз болоо. Тэрэнэй хойшо лэ «Һэтэл» колхоздол ябагдаа. Колхоздо ябахадаа түрүүн бага хүүгэд ябахадаа эжыгээ дахажал фермэ дээрэ, «Һэтэл» мал дээрэ ябагдаа. Тиигээд «Победа» болоһоноо хойшо тиигээд нэгэ бага дээшээ болоходоо, тракторай прицепщик боложо ябагдадаг байгаа. Саашань халта томохон болоходоо тракторта һуугаад, Дархан бригадада ябадаг байгааб. Тэрэмнай Дархан бригадада Нурбын Бальжар бригадир байгаа. Тиигээд лэ баһал манай ухаанай хүүгэдые суглуулаад лэ бидэ тон түрүүн энэ дээрэ Хуһатын, Хулиндын эхиндэ Хуһата гэжэ газарта хашаар барижа эхилээ һэмди. Тиигээд лэ энэ «Победа» дээрэ ерэжэ баһа тэрэ стройбригадын контора юумэ баряабди. Һүүлдэнь Бүлүүтын Эбэр гэжэ газарта ошожо хашаар баряабди. Иигэһээр байтар лэ, тэрэ Дархан бригадада ябажа байхадаа үглөөн сагта нэгэ жаахан ХТЗ трактор үгөө һэн, тэрээгээрээ лэ Үльдэргын охин ошожо, хүбхэн юумэ бэлдээд лэ шэрэжэ асардаг һэмди. 65 онһоо, энэ тэрэ үедэ энэ Нерчинскдэ подготовка среднего звена колхоза гэжэ нэгэ тиимэ курс нээгдээ. Тэрээндэ ошожо һураад, ерэжэл энэ колхоздо зоотехник, бригадираар хэдэл 70 он болотор лэ гэжэ хүдэлэгдөө. 70 ондо Улаан-Үдын руководящие кадры техникумдэ ошожо, тэндэ 3 жэл һураад, тэрэниие дүүргээд, эндээ ерэжэл главный зоотехнигоор хүдэлөөб, главный зоотехнигоор хүдэлөөб. Тиигээд 77 онһоо эхилжэл партийна организациин секретаряар хүдэлэгдөө. Саашадаа хэдэл тэрэ партийна организациин секретаряар хүдэлөөд лэ, хэды он болотор, 80 он болотор хүдэлөөб. Тиигээд хүдэлжэ байтарни райкомһоо, райком профсоюзай түрүүлэгшэ боло гэжэ рекомендуй байхадань, тэндэ ошожо 5 жэл райком профсоюзда агропромышленный комплекс. Тэндэ ошожо хүдэлөөб. Тиигээд хэды ондо бэлэй, 90 ондо һөөргөө колхозоо ерэжэ, баһал зоотехнигоор лэ хүдэлөөл даа. Бригадираар, зоотехнигоор. Иигээд хүдэлжэ байтар тэрэ үедэ, нөөшэ, тэрэ фермернүүд бии болохо иимэ ябадал хэлсээн болоо. Тиихэдэнь фермер болохо байна гэжэл бодоод. Тэрэ үедэшни нөөшэ колхоз юумэн, хозрасчёт юумэн гэжэ байжа хэлсэдэг байгаал даа. Тиигээд лэ фермер болоод ябаа һаа, ядахагүй байхаб гэжэ һанаад, 91 ондо фермер боложо эхилээд лэ, мүнөө энэ болотор лэ шахуу фермерээр лэ хүдэлөөд, мүнөө хадаа гээ, мүнөө үедэ личное подсобное хозяйство нэрэтэй болоод иигээд лэ. Аша зээнэртээ хэлэхэдэл, бэрхээр, ажалда илангаяа бэрхээр, зон нүхэдтөө хүндэтэйгөөр, аха заха зоноо хүндэлжэ, иигэжэл зоной дунда һайнаар ябыт даа гэжэл энэ аша зээнэртээ захиха байнаб. Иигээд лэ һайн үхи хүүгэдээ үндыел гэжэ энхэ элүүрнүүд лэ түбхинэжэ, саашадаа бултал ажаһуугыт даа гэхэ байнаб даа. Юундэ багшалжа эхилээбта? Би хэдэн ондо гээшэб даа, 47 онһоо бэшээб. Услови муу болоһон бэд даа. Байта. Дайнай үеэр сразу Улаан-Үдэ учительский институт дүүргэһэн би. Түргэн дүүргээд, на кусок хлеба зарабатывай гэжэ. Тиигээд гайтай һэм даа. Эдеэн эдидэг һэм даа. Хилээмэ 500 грамм студентнэртэ байгаа шуу. Тиигээд тэрээнээ ном доро хэжэ гараагүй байһаар, тэндэ эрижэ, тэрэниие абашаха, дээрэнь хэжэ ябаа. Хүүгэд бүлээгээд абашадаг һэн. Общежитие хүйтэн даа, иимэл байдаг һэн даа. Байта. Тиигээд тэндэһээ ерээд, Урда-Агын Чапаевта хүдэлөөб. Нэгэ жэл истори заадаг һэм би. Конституци гэжэ байгаа тиихэдэ. Конституци заагааб, русский язык заалсааб. Тиигээд байтараа Дулжирга хадамда ошоод, Дулжиргын среднидэ хүдэлөөб, ород хэлэ заадаг һэм би. Тиигээд Агын округ эльгээбэ. Би өөрөө ерэхэм гээб. Округнь ороходомни Могойто эльгээбэ. Могойто ерэхэдэмни Василий Цыденович Оройнов байгаа. Тэрэшье гүйжэ ерээд лэ, за, Зугаалайда ошоё. Зугаалайда завуч болоод хүдэлөө. Һургуулиин мне понравилось, гоё байба. За, за гээд согласилась. Тиигээд тэндэ арбаад жэл хүдэлөөд байтарни райком юухэн дуудаад, эндэ эльгээгээ һэн. Победа. Директорээр. 72 ондо. 71 ондо ерээб эндэ. Үнэн сэхэ, худалаар хэлэхэгүй, хулуухагүй. Үнэн сэхэ лэ ябаа, хүн ядахагүй. Ажалша байха. Һайнаар ажалдаа дуратай, ажалдаа һайнаар хээд лэ ябаа. Ядахагүй, хуу хүн тэмдэглэжэ хаража байдаг юм лэ даа. Худалаар хэлэхэдэтнай тэрэ арбан хара нүгэлэй үрөөһэн гээшэ. Юумэ хулуугаа һаа, баһа арбан хара нүгэлэй нэгэниинь гээшэ. Тиигэжэ орой худалаар хэлэжэ болохогүй, худалаар хэлэхэдэшье шило в мешке не утаишь гэжэ, нэгэтэл бултайгаад байха тэрэтнай. Би Шэбхээһэндэ 1935 ондо түрэһэн хүнби. Тиигээд лэ 43 ондо һургуулида ороһон би. Дайнай үе байгаа һэн. Дайнай өмнэ үедэ баһал шангахан байһан юм ааб даа. Тетрадьшьегүй даа, ном дээгүүр бэшэжэ байжа байдаг һэмди даа. Тиигээд лэ һүүлдэ наймадахида орожо байтараа үбдэд лэ һургуулиһаа гараа һэм би. Тиигээд лэ эжы абамни хониндо байгаад лэ хони хараа һэм би. Тиигээд Тиигээд лэ хадамда гаража, найман хүүгэдтэй хүн һэмди. Тиигээд нүхэрни залуушагаар 82 ондо мордооһон. Тиигээд минии мүнөө мэдэхэдэмни лэ дайнай инвалид байһан гэжэ һанагшаб. Дайнда ябахадаа складта даруулаа һэм би гэдэг һэн, тэрэнь гэмтэжэ 4 һара больницада байгаа һэм би гэдэг һэн, тэрэнэйнь мүнөө һүүлдэ ерээд шалгуулхадань, тэрэнь тэрэ тэндэһээ эхилжэ үбдэһэн байгаа һэн. Тэрэ юумэндэ даруулһанһаа нугарһаниинь сэрэнгэмэли болоһон байгаа һэн. Тиигээд лэ һүүлдэ операци хүүлээд, тэрэ 82 ондо мордооһон даа. Тиигээд лэ би элдэбын ажал хэжэ ябаал даа. Үбэрхэшье хээб би, почтошье хүдэлөөб, библиотекарьшье халта хүдэлөөб. Тиигээд энэ мүнөө ябанал даа гээд лэ. Пенсидэ гараад лэ мүнөө хүүгэдөөрөө байнал даа. За, урдын сагта байдал нэгэ байһан ааб даа, мүнөө сагай ямар юм гэжэ хэлэхээр байна? Урданаймнай, манай бага байхада юумэн урданай саг байһан юм ааб даа, тэрэ дайн гээшэмнай тэрэ дүүрэхэдөөл һайн болошоогүй, дайнай һүүлээр хүшэрхэн байдал байһан юм лэ даа. Би 46 ондо бохолжо ерэжэ эхилээ һэм би, тэрэ гэһээр ото ажалда ябаа һэм би. Тиигээд лэ дайнай һүүлээр юумэн хүсэндөө орожо, 50 гаран ондо мүнгэ абадаг болоо һэн. Тиижэ, тиихэдээ нэгэ мүнгэ абадаг болоходоо амитан ондоо байдалтай болоһон юм ааб даа. Мүнөөнэй байдал юун гээшэб? Мүнөөнэй байдал юумэн үгы гээшэ, хуу бии гээшэ ааб даа, юумэн амгалан тэнюун байна гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ хуу лэ һайн һайхан лэ энэ шэгээрээ лэ байха юм бэд даа, муу юумэгүйгөөр лэ. За, энэ хүүгэдэйнгээ хүүгэд, аша зээнэр юумэн олон байна байха. Тэдэнтэй нэгэ захяа үреэл хэлэгты. За, юун гээд хэлэхэ, олон байха, 80 гаран болообди. За, үхибүүдтээ баахан бултал һайн һайхан, ута наһатай, удаан жаргалтай ябыт даа гэжэл үреэхэ байнал даа. Нодбуу, Хуягта, Ондрён. Ондрён, Хуягта, Зодбо, Зоригто, Чернил. Байгаарай. Үшөө нэгэ юм алдаг. Табхай гэжэ хаан байна. А, Андрейнай, Андрёнай Табхай. Андрён, Табхай, Хуягта. Хуягта. Табхайн Хуягта, Хуягтын Зодбо, Зодбын Зоригто, Зоригтын Чернил, Чернилэй Сэрэнжаб. За, би Хулинда нютагай, Ага-Хангилай Сагаангуудай үри һадаһанай үргэлжэл гээшэ аабзаб. Сагаангууд гэхэдэ хоёр янза байһан: һуури, ерүүл. Хойтогоор дамжажа ерэһэн Түгнэ Сагаангуудһаа Ондрён, Табхай, Хуягта, Зодбо, Зоригто, Шэрнин, Сэрэнжаб хүрэтэр лэ ерэһэн манай хүүгэдүүд олон хуу өөһэдөө иимэ байдалтай юм байдаг ааб даа. Тиигээд мүнөө сагта лэ урданайхияа бодоод үзэхэдэ, элдэбын юумэ үзэгдэһэн байна даа. 1930 онһоо 5-тай, 6-тай ябахаһаа хойшонхи байдалай зүгөөргүй һанадагби. Тэрээн саана элдэбын ушарнуудшье болоһон ябадалнууд олон юм ааб даа. Минии энэ хүрэтэрөө ябаһан ябадал гурбан хуби болодог гэжэ һанадагби. 30 наһан хүрэтэр ехэнхинь Могойтын райондо, 60 наһан хүрэтэр Агын райондо, Энэ хүрэтэрөө Дулдаргын райондо 30 жэлээр хубааран татажа өөрыгөө боддог би. Зүгөөр энээн соогоо олон нүхэдтэй ябааб, олон зоной дунда хүдэлөөб. Ямар һайн һайхан нүхэдүүд хүдэлһэн, сугтаа ябаһан, ажал хүдэлмэри хэхэдэ дүнгэлсэдэгшье, туһалдагшье, ноёд һайшье һаа, хуу ехэл һайнаар һанагдадаг. Тиигээд лэ хүнэй наһан гээшэ иимэ удаанайшье бэшэл шэнги, хэһэн хэрэгээ бодохо болоо һаа, мэл 90 наһан соо ехэ юумэ хэжэ үрдеэгүй гэжэл һанахаар байна. Энэ иимэ бэлэн бэшэ сагтал эб эмхитэй, аха дүүгээ һайн мэдэхэ, буряад зонойнгоо хэдэн уг гарбалые дабжажа ябаһан һайн заншалые үргэлжэлүүлхын түлөө, буряад хэлээ дэлгэрүүлхын түлөө оролдодог хүсэн эрдэмтэд, ухаатай мэргэжэлтэд олон боложо байна гэжэ ехэ би баясдаг би. Хэлэеэ, түрэлхи хэлэеэ дэлхэй дээрэ мартаһан зонууд олохон юм байна. Тиихэдээ өөһэдын хэлэгүй, өөһэдын яһатан бэшэ болоһон. Тиигээд тэрээндэ бү дүтэлжэ даа. Мүнөө бодоод үзэхэ болоо һаа, зүгөөргүй буряад хэлэ мартаһан манай үри хүүгэдшье һаа иимэ олон үзэжэ байна, тэрэнь ехэ муу. Яагаа гэхэдэ, хэлэ мэдэхэ, ямаршье хүнэй хэлэ мэдэхэ байгаа нэгэ ехэ эрдэмэй баялиг гэжэ би сэгнэдэг би. Тиигээд лэ үри хүүгэдтээ аша гушанар олон даа, тон тоолохо болоо һаа, үнэндөө 60-аад хуу болодог ааб даа. Тиигээд тэдэнэй ерээдүйн саг ямар һайн һайхан байха болтогой, тэрэниие халта заха зуурыньшье үзэхэ байһайб гэжэл һанадаг, гансал минии һанаан тэрэ. Тиихэдээ хүн бүхэндэ алтан дэлхэй дээрэ амгалан байдал зохёолдохо болтогой. Тэрэнэй ашаар хэнэйшье үри хүүгэд хуу адли һайн һайхан лэ зол жаргал эдлэжэ, удаан наһатай, удаан жаргалтай иимэ саг үзэжэ, иимэ һайн һайхан дэлхэйгээ хүндэлжэ, бурхан шажандаа шүтэжэ ябаха болтогой лэ гэжэ һанадаг би. Иигээд бариха. Телефонтой. Нагалдай зон хажууда түрэһэн. Тиигээд абамни тиихэдэ байгаа гээшэ ааб даа, тиигээд. 30 ондо түрэхэдэмни, түрэһэн лэ даа тиигээд. Эжым 22-тойдоо гаргаа болоно даа. Тиигээд лэ. Тиигээд лэ тэндэһээ яагаад лэ бригадта лэ ото ябаһан зон лэ даа. Эжымни ото бригада дээрэ, аба эжы хоёрни. Тэрэ аба бригадир, эжы тогоошон ябаһан хадаа тэрэ. Минии багада. Тиигээд лэ һургуулида ороходоо тэрэ Дондог гэрэй арда һургуули байһан, Ага-Хангилай һургуули. Тэндэ баһа гэрээ баряад байдаг һэмди, баһа тиигээд. Дүрбэдэхи класс дүүргээд лэ Агын һургуули ородог байгаабди. Ага ородог бай. Табадахи болоходоо Ага ородог байгаабди. Агын һургуулида ороод лэ. Дүрбэдэхи байхадамни тэрэ 41 ондо дайн эхилээ гээшэ бэзэ даа. Тиигээд тэрэл дайнай үедэ үшөө Ага-Хангилда һургуулида байгаа. Эл дайнай үе соо тэрэ Ага ороод лэ. Табадахи дүүргээд, зургаадахи класста орожо ябатараа лэ гараа һэн лэ даа. Тэрэ олон хүүгэд лэ хуу ажал хэхэ болоод лэ. Эжы абамнай хуу гансаардана гээшэ бэзэ даа, тиигээд лэ. Эжынүүднай хуу гансаардаһан юм бэзэ даа, тиигээд. Олон хүүгэд хуу һургуулиһаа гаража ажал хэһэн. Хара багаһаа хойшо лэ ажал хэһэн зон гээшэбди, 10-аад наһанһаа хойшо. Бухал шэрхэһээ эхилээд лэ. Үһэ шархажа шадахагүй һаамнай хажуур бариулаад табидаг һэн. Тиигээд лэ. Бүхы юумэндэ һураа зон бидэ ябаа ябаһаар лэ. Зун болоходо өөһэн, намар болоходо таряан гээд лэ. Ехэнхинь бригад дээрэ ябаад лэ даа. Бригадта хоноод лэ, гэртэмнай тарихагүй гээд лэ ябаһан зон гээшэбди. Бэрхэтэй сагнай эдеэ хоол һааб даа, гансал таряагаа хууржа эдеэд лэ, таряагаа бусалгажа эдеэд лэ байһан үе, таряамнай олдохонь бэрхэ байгаа гээшэб даа. Поле дээрэ ганса нэгээр түүхэ һообон болодог байгаабди. Тэрэ абаһан таряагаа дайнай эльгээдэг байгаа гээшэб даа, тариһан таряагаа. Эд малаа барижа һаа, малайгаа мяха эдеэд лэ, үшөө үнеэ һаадаг һаа, жэгтэй гоё юм лэ. Саг байгаа гээшэб даа. Хуурһан таряагаа хармаандаа хээд лэ ябагша һэн лэ даа. Һургуулидашье ябахадаа. 47 онһоо хойшо ото модоной хүдэлмэридэ ябаһан би 5 жэл удаагаар. Гайтай л шанга ажалтай һэм даа. Хара һүниие бодожо ябагаар ошоод лэ, бүхэли үдэрөө тэрэ модон соогоо үнжөөд лэ, бүхы тэрэ галта дулаасаад байдаг байгаа гээшэ гэжэ мүнөө һанадаг би тэрэ. Шэлбээ шатаадаг байгаабди тиигээд лэ. Эдэл һөөргөө ябагаар ерэхэш даа, 2 километр азагаа ябахаш. Бүхэли һүниндөө бээлэй хамгаар хадхаад лэ, үглөөгүүр нөөхи бодожо ошохош. Үбэл газараа хүрэхэдэ ошоод, хабар эдихэдэнь ерэдэг һэмди. Иимэ ажалда 5 жэл удаа ябаһан би. Долоон хүүгэдые гаргаад. Архангелдаа нэгэ хүндүүһэн, нэгэ абындаа орхин, хоёр хүүгэдни байха бултаараа мүнөө юһэн хүүгэдые гаргаһан би. Найманиинь мэндэ ябана. Тиигээд нэгэ хүбүүмнай гуратайхан болоод гэгдэшөө һэн даа. Тиигээд саг олдожо байхадаа мүн байгаагүйб даа, хүүгэдэйгээ хажуугаар ажал хэжэ, тоо нооһон шаһаана, тоо сахамбаан шаһаана гээд лэ. Хониндо хэтэл мал дээрэ ехэнхинь ябаал даа. Ерэжэ ошожол хүүгэдэйнгээ хажуугаар ябааб даа тиигээд. Тэрэ хажуугаарынь фольклор гэжэ байха, нааданда дуратай лэ даа. Тэрээндэ соо хэдэн жэл ябааб тиигээд лэ. Наһатай болоходоо хүүгэдээ дахажа ябаха саг болоно ха даа тиигээд лэ. Тиимэ мүнөө одоо бүхы юумэн мүнгэтэй лэ һаа, ехэ юумэн жэгтэй элбэг, элбэг юумээр ядахa юумэн үгы гээшэ.